ʻIa ora na tāvana, tē tupu ra te tahi ʻāhuehueraʻa i te fare ʻoire nei. Anihina, nehenehe ʻoe e tātara riʻi mai te tahi mau manaʻo. E, parau mau, e au te parau tā ʻoe ʻāhuehueraʻa, nā te nā vera mā paha te parau. E parau au e faʻatītīʻaifaroraʻa. Faʻatītīʻaifaroraʻa nō te mea, faʻahoʻi na tātou i te ʻohipa nei i tōna vairaʻa mau. E teie fifi, parau mau, e nei mea ʻōhie i faʻaoti te hōʻē faʻaotiraʻa mai terā. ʻUa tae ra i te hōʻē taime, ʻua iho i te taime nō te feruriraʻa, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻeiaha te fifi i ʻuʻana roa, ʻua tae ra i te hōʻē taime, tītauhia hoʻi ʻua faʻaoti te faʻaotiraʻa, ʻua ʻōpua vau e ʻiriti te tiʻaraʻa mono tāvana ia Antoine, nō te mau fifi e rave rahi ʻo tei fārereihia. Nehenehe ʻoe e hōroʻa riʻi mai te tahi hiʻoraʻa, terā fifi tā ʻoe e hiʻo ra nō roto mai teie tāvana. ʻOia mau, nā mua roa, i te mea nōminohia ai ʻoia, tē vai ra te tahi mau faʻaauraʻa, tāʻu i faʻaau e ʻōna. Nō te mea i niʻa hoʻi te tiʻaraʻa tāvana, ʻia tupu mai te tahi fifi i muri mai. ʻUa niu iāna, tītauhia ʻōna e ʻiriti i tōna tiʻaraʻa, ʻua iho i tōna tiʻaraʻa peretiteni fédération, nō te mau tāʻatiraʻa, nō te mea, e tiʻaraʻa mono tāvana tōna, e māʻiti ra te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te hōʻē tino moni rahi, nō te tautururaʻa i te fédération. Nehenehe tātou i faʻahapahia, mai tā tātou i ʻite ra, tō tātou taeaʻe ʻoe i Pāpara. Te reira riʻi te mau fifi e nehenehe e topa mai i niʻa i te tua, ʻo te hōʻē mono tāvana, e tae noa atu iāʻu nei, te tāvana. ʻUa faʻaoti mau i te reira faʻaotiraʻa, ʻua parau ʻoia, e ʻiriti ʻoia. Te mea rā, ʻaita teie parau i tāpeʻahia e tae noa mai i teie taime. ʻUa iho vau i te taime. ʻUa iho vau ānei i te taime nō te faʻaineine i te tahi mono nōna. ʻAita rā. E ʻere rā teie noa. Te vāhi fifi roa atu, ʻia nōmino-anaʻe-hia te hōʻē mono tāvana, tē vai ra tāna tuhaʻa ʻohipa. E, ʻia au i te reira tuhaʻa ʻohipa, tē vai ra te tahi tino moni e hōroʻahia ia tātou. E rave tātou i tā tātou ʻohipa, tē vai ra te indemnité. Tōʻu manaʻo, ʻia hōroʻahia mai paʻi teie tiʻaraʻa, i teie tino moni, ʻa rave ia tātou i tā tātou tāpura ʻohipa. Teie nei rā i teie roaraʻa, tē ʻitehia mai ra, ʻaita ʻoia e amo ra i tāna tuhaʻa mai te au. Te hōʻē taʻata e tiʻaraʻa tāvana tōna. ʻAita ʻoia e haere nei i te tahi mau rururaʻa e rave rahi. Tē vai ra te tāpura ʻohipa rahi ʻo tāʻu i hōroʻa iāna, i roto i tōna rima, te parau ānei nō te heipuni. Parau nō tā tātou ʻāfaʻa, te mau conseil de gestion nō Punaruu. Mea rahi tā tātou mau ʻohipa i te reira. Tē vai faʻahou atu ra te tahi mau ʻohipa, te tahi pū ʻohipa tā tātou e rave nei, nō teie parauhia paʻi SDE, développement économique et durable. ʻAita ʻoia i amo ra i tāna tuhaʻa mai te au. Tē vai ra te tahi mau rururaʻa tōmite, commission, tei roto te mau mero, e mau mono tāvana, tītauhia rātou e tomo atoʻa i roto. Varavara ʻoia i te haere mai. Haere mai ʻoia mai te peu ē, tē vai ra te tahi tumu parau, ʻia au paʻi ia nōna, nō te fédération. ʻAita vau e manaʻo ē mea nā reira tātou i te rave i te ʻohipa. E haere mai tātou i rave i te ʻohipa nō te taʻatoʻaraʻa, tātou ʻāmui i rave i te ʻohipa. Terā te mau fifi, tae roa mai i teie taime i faʻaoti ai vau e ʻiriti i tōna tiʻaraʻa. Te toru, tē vai ra te tahi mau tāfifiraʻa i fārereihia. E ʻaita e hape maitaʻi, e fifi roa te ʻoire i te mau faʻanahoraʻa. Parau ānei nō te tāpura ʻohipa, te hāmaniraʻahia te mau, te tātaʻiraʻa i ʻOutumaoro. ʻUa ʻōpua ʻoia e pātoʻi, e tāpeʻa. Nā hea te hōʻē taʻata mai te huru, e mono tāvana, ʻimi i te rāveʻa, e tāpeʻa i te ʻohipa. ʻAita e hape maitaʻi, e mau te mau tāpura ʻohipa, e tino moni tē pau mai muri mai. E tiʻaraʻa mono tāvana tōna. ʻAita ʻōna e nehenehe e faʻanaho i te hōʻē faʻanahoraʻa e haʻafifi i te ʻoire, i te tāvana e faʻatere nei i te ʻoire. Tē tārima ra vau i te tahi parau nō te tāmataraʻa i te ʻohipa, tē hinaʻaro nei ʻoia e pātoʻi. E hoa, mea tano ānei? ʻUa tuʻuhia ʻoia i te tahi, nō te tautururaʻa, nō tā tātou mau tamariʻi i tā rātou haʻutiraʻa i ʻOimanotahi. I ʻOimanotahi, e ʻere ā hōʻē faʻatureraʻa i ʻOutumaoro. ʻOutumaoro, ʻaita e taʻata e faʻaea ra e piʻo iho mai. I Manotahi, tē vai ra te huiraʻatira e piʻo iho mai. Mea maoro te tuatāpaparaʻahia te huiraʻatira nō te fāriʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa i roto i te pū tūʻaro, vāhi tūʻaroraʻa. E tē vai ra te tahi mau faʻaauraʻa, parauhia convention, e pauroa te mau tāʻatiraʻa e rave nei i ʻō. Te tonoraʻahia ʻoia i ʻō, ʻua hahi roa. ʻAita e hinaʻaro e faʻatura te mau faʻaturaraʻa, nā roto i te hōʻē tārima ra. E ʻaita atoʻa ʻoia e tārima i te convention. Nā hea? Nā hea te hōʻē peretiteni, noa atu e peretiteni, e mono tāvana atoʻa, nehenehe ʻoia e ʻōfati i te mau faʻatureraʻa a te ʻoire i haʻamau, nō te taʻatoʻaraʻa. Tē hahi ra. Tē hahi ra tātou. Iāʻu, tōʻu manaʻo, te hōʻē mono tāvana. Parau i tāua e c'est, il doit montrer l'exemple. Nā tātou hōroʻa i te hōʻē faʻahiʻoraʻa maitaʻi, nehenehe ai tātou e aʻo i tō tātou huiraʻatira, nā ʻō mai te rave. Nō reira, teie mau, terā te mau tumu i faʻaoti roa ai vau ē, tāpeʻa. ʻUa iho vau i te taime. ʻUa iho vau i te taime, mea maoro tōʻu tīaʻiraʻa. ʻUa piri hōʻē matahiti i tōʻu nōminoraʻa iāna, ʻua tae te hōʻē taime, tohia vau faʻaoti. ʻUa faʻaineine hoʻi vau i tāʻu faʻaotiraʻa. Nō te mea tē piri ra tātou i te hōʻē ʻōtiʻa e ō atu ai tātou i te tau porititaraʻa, tē tohia hoʻi vau e rave i te faʻaotiraʻa nā mua. ʻAita e hinaʻaro e topohia vau i roto i te hōʻē pariraʻa, e manaʻoraʻa poritita te, ʻaita, tei ʻō noa vau. Tā tātou ʻohipa te mono tāvana, e rave i tā tātou ʻohipa, nō reira, ʻo tā te tāvana i hōroʻa i tō tātou rima, ʻa rave i tā tātou ʻohipa. Tiʻa rā atu ai, tāvini tō tātou huiraʻatira. Poroʻi rā nā ʻoe, tāvana. Poroʻi rā, parau mau, ā? E nehenehe ʻohipa, ʻohie te, tītauhia rā te hōʻē taime, e faʻaoti hoʻi te hōʻē faʻaotiraʻa. Faʻaoti, metua, te hōʻē ʻohipa, tāʻu ia i ʻōpua e rave. Tiʻa rā atu e tei ʻō noa vau.